esizifunayo esizithandazelayo yabona nje besele phasi masiyibona lapha siqhubeka Amen. sizibone sishumayela Amen. sizibone sigcina apha Amen. ngoba nje ibiyi-farewell nje namhlanje ufika kwethu apha sizokwenza uBhayibheli kwakunje ufika kwethu kwabanje kwakunje ufika kwethu kwabanje sibe nomfanekiso ngqondweni wezinto ebezisenzeka apha because nami ngifuna wonke umuntu abalise yonke into yakhe yenzeka nami ngisilapha. Amen. Yonke le minyaka selapha ubungqina bakho obunako for yonke le minyaka ubeka apha. Amen. Izinto zakhe zenzeka into njengalamililo Amen. uzibeke apha. Amen. Ibungqina obunabo obekusenzeka phi apha ubeke apha Amen. ngalamini. Haleluya. That means ke ngoba uzobe ujongishela abantu abangayaziyo umfanekiso lo umfanekiso ngqondo bayibona uba izinto ebezisenzeka phi apha ngqondo. Amen. Haleluya. Amen. Udlela ntoni umfanekiso ngqondo. Haleluya. Amen. So ayathandazayo uPetro setrongweni sangazibona ephuma. Amen. But ibandla ithi baBhayibheli besikwazi kwangena i-night prayer Amen. ngoba intombi kaMerodiya ime ngasemnyama. Amen. Haleluya. Amen. And then baxoyithaza ebusuku bonke bethandaza uPetros makaphume heaven nontokozayo yathi ingane uPetros nontokozayo. Amen. Amen. Into yaba ngabe khona i-prayer babona uba ngomthandazo uPetros simbone ephuma etrongweni bafaka i-night prayer bathandaza bamkhupha uPetros. Amen. Then laa ntombazana eyayingugosa ngasemnyango yehova nontokozayo yathi uPetros engena abantu abana ayinguye Amen. balibele bethandaza uPetros wathini makaphuma. Kodwa isizathu salakwenza umthandazo befuna uPetros athini aphume etrongweni. Amen. Nawe ngoku uphume uPetros akayibhilivi because beva izwi lakhe abakambonile. One bangene bayiqonda nephela nephela mayiphele ukuthi ukhona uPetros emthandazweni. Haleluya. Amen. So ngeke babiza i-night prayer babezibone bona bethandaza uPetros etheni ephuma emlilweni. Amen. Ephuma etrongweni. Amen. Ephuma ethenini. Haleluya. Amen. uPetros wahleliyo bayenza angazibona ephuma but ibandla lazibona lambona etheni ephuma lathandaza. Nawe zibona ukuphuma entweni ngomthandazo wakho. Amen. Haleluya. Amen. Mhlawumbe sekoneni Amen. xa uthandazayo uthi ndikhuphe ngendlela yakho pha ndikhuphe ndizibone ndiphumile usogqiba nawe uzibona uphumile nyanyana emveni kokuthi uthini uzoyenza uphume engxakini. Amen. Haleluya. Amen. Okwenza uphume etyaleni. Haleluya. Amen. Okwenza uphume emekweni. Haleluya. Amen. But funeka kudlale ipicture abakuwe ngokuthandazayo and masingadluli magama kanti ipicture ayikho. Amen. Kanti ivideo ayikho. Haleluya. Amen. Ngoba uEliya wathandazayo wayazi yena uba mna ndiyazela imvula enkulu and ndibona imvula enkulu isiza isicaka sikayiboni. Amen. Imvula iyeza ngoba zathi uzithandaza sodlula imvula ingezi. Haleluya. Amen. Andifuna imvula encinci ndifuna imvula enkulu ndizawusa wathandaza uEliya until isicaka sakayibona yade yanetha nemvula. Amen. Haleluya. Amen. Asishumayela kakhulu masiphakamise uthandazana. Amen. Mama ufuyaleqa naye. Haleluya. Amen. Mama ufuna yena ngabantu asingaphuma